Yo no dije nada que no fuera cierto. Te tengo prohibido que te le acerques. Yo no me le acerqué. Ya, ¿eh? Deja de estarme amenazando o le hablo a Doménica para que se olvide de dejar en paz a tu hijo. ¿Quieres decir que ya la convenciste? ¿Quieres que ella misma te lo diga? Sí. Doménica, Braulio quiere hablar contigo. Doménica. Braulio, querido. No sé qué tiene Rodrigo, pero convence a todas las mujeres. Acepté, pero voy a tener que romperle el corazón a tu hijo. Sebastián, acabamos de llegar. ¿Ya tienes prisa? Tienes razón, discúlpame. ¿No sabes lo feliz que me hace poder disfrutar de una copa de champán? Y de la conversación amena de un hombre inteligente. Más allá de las palabras, están los actos. Tienes razón. Y bueno, quería pedirte algo que es muy importante para mí. Ajá. Cásate conmigo. Yo solamente quiero que todo el mundo sepa que te amo. No, Sebastián, yo no me puedo casar contigo, querido. Sebastián, tú eres muy joven y todo te parece fácil. ¿Fácil? Sí. Tú me conoces, Doménica. Yo crecí solo, en internados todo el tiempo. No, los chavos de mi edad no piensan como yo. Querido. ¿Tú crees que ellos están pensando en casarse? No. Ellos están pensando en mujeres, en viajes, en fiestas. Entonces me estás dando la razón. Tú tienes que hacer lo que hacen los chavos de tu edad. Yo no. Yo soy una mujer hecha y derecha. Yo no tengo tiempo que perder. Estoy buscando estabilidad. Eso es lo que te ofrezco. No. No tienes ni siquiera... La empresa es de tu padre, ¿no? ¿No? Si te casas conmigo, ¿qué? ¿Qué tienes tú? ¿A dónde me vas a llevar a vivir? ¿A casa de tus papás? Sería incapaz de pedirte matrimonio para llevarte a vivir a casa de mis papás. Tengo un trabajo, Doménica. ¿Puedo pagarte el departamento que tú quieras? Tal vez tengas razón. Sí, a mí se me hace muy fácil estar enamorado. Pedirte que formemos la familia que nunca he tenido y que siempre he deseado. Yo no soy esa mujer. Yo nunca me he visto casada ni con hijitos. Y tú mismo me estás dando la pauta ahorita. Porque sabes perfectamente que no me conoces. Y yo no te conozco. Y no podemos dar este paso.